En yükseğinden şöyle baksam manzarama, gözlerini alamazdın, gözlerini alırdılar. Mazi bazen mavi, bazen haki, bazen zifir. İşte mazidekiler bazen şeker, bazen zehir. Karanlığa yanaşır aydınlık, limana yanaştığı gibi geminin. Güzellik arayışında çirkin, içinde çok kişi var terk etmediğin. Yapamasan da olsaydı en azından sarf etmiştin. Kaç kendinden yarış mesafelerle, ya da korkma seni kurtar savaş süvarilerle. Bak ben kopardım güneşten parçalar ellerimle, fırlattım onun kardan adamlarına var gücümle. Eksik kalan şiirlerini topluyorum bugünlerde ömrümün ve çıplak ayaklarımın izleri asfaltta. 2 kişilikken teke düştüm hayatta, ama duble söyledim rakımı masama inatla. Uçur beni rüzgar, toz taneleri gibi buradan uzağa doğru.